Ассаламу Ӏалайкум, Ӏела. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Ӏела, нохчочун вахаран Ӏалашо хӀун ю? Цунах лаьцна дийца, Ӏела. Ва Ӏалайкум ассалам, Адам, Делера салам-маршалла хила, марша хьо вогӀийла. Баккхийча ма-аллара, хьо хьаша ву, Адам, тӀаккха вай болх беш делахь, меттигехь болх беш ду, тӀаккха хьо тӀевеана хьаша ву. Дела реза хила, Адам, тӀаккха арабаьккхинарг. Вуно нохчийн къомана, къоман маттана беркате болх бу, тӀаккха шерашка хьаъ бохуш ахь. Дела реза хила, Адам, хьуна. ТӀаккха нохчичун вахарх лаьцна Ӏалашо. Бакъдолуш, Адам, и хаттар чӀогӀа татайо суна. Цхьа совгӀатана сайна и хаттар дича санна тай суна и хаттар. ТӀаккха муьлхха а стеган шен дахарехь хӀоттайой цхьа Ӏалашо хуьлу. Оцу стеган оцу Ӏалашо кхача лаам а хуьлу цунна. ТӀаккха иштта муьлххачу къомах хьаэцчи, Ӏалашо йоцуш адам хуьлуш дац. Ӏалашо йоцуш долу адам ма лараза довш ду, вайна ма хаьара. ТӀаккха нохчочун Ӏалашо аьлчи, вайна ма хаьара, Адам, вайн къомалахь 15 шо кхаьчна юкъ йоьхкуш хилла ду вайн къонахоша. ТӀаккха и гуш ду, цхьа Ӏалашонах Ӏалашо ю иза. И юкъ яхкар и шен хан герга йогӀуш юйла хууш хила везаш хиллера жима стаг. ТӀаккха къонах бохучу магӀаре волуш хиллера. Божабер, стаг, къонах бохуш, иштта хьадогӀуш ду вайн къомалахь и цӀераш. Къонахчунгахь уггаре коьрта хила дезарг хӀун дара, уггаре коьртачух цуьнгахь хила езаш йолу синмехаллех дерг хӀун дара аьлчи, собар ду къонахчунгахь хила дезаш дерг. Баттара тур даьккхина, цӀестан пхьера куьг санна буйнахь тур къуьйлуш, со тур лестарх къонах хир вац и. ТӀаккха ша дегӀан зоьртила волуш, даим ша бууш болу кхача ахьаран бина, цунца доьзна шен дегӀан гӀора алсам даьлла, и велахь къонах аьлла дӀагӀур вац и. Къонахчунгахь уггаре хьалха хила дезарг собар ду, тӀаккха къинхетам бу. Ши хӀума шеца дихкина а долуш, шен сица а долуш, шен дегӀаца а долуш хила деза. Цундела вай стенна дуьйцу аьлчи, Адам, я Ӏалашо аьлчи, вай шимма дуьххьара ма-аллара, суна чӀогӀа тайнера хаттар. Нохчочун Ӏалашо хӀун ю аьлчи, уггаре хьалха, алхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀана бу, Дала вайга хоьттуш хӀуманаш доцуш, бусулба кхоьллина ду вай. Цул тӀаьхьа уггар хьалха вайн дозалла дан дезаш долу хӀума ду и. Цул тӀаьхьа вай дозалла дан вай нохчий кхоьллина Дала. Оцунах вай тӀех чӀогӀа дозалла деш ду вай оцу шина хӀуманах. Цундела нохчичун Ӏалашо хӀун ю аьлча, уггаре хьалха ша бусулба хилар дица дезаш вац и, ша кхоьллинчу Далла дуьхьал ша юхаверза везар вуйла а хууш хила дезаш ву муьлхха вай стаг аьлчи, къонах аьлчи, оцу юкъе вогӀуш верг зуда а ю, йоӀ а ю, верриге а ву, адам ду оцу юкъа догӀуш дерг. Тахана цунна Ӏалашо муха хила еза хьуна аьлчахь, Адам, ша вехаш волчу дахарехь, оцу дахаран муьрехь цхьа лар йита езаш ву и. Лар муьлханиг ю цо йита езаш, ларам тайп-тайпана ма юьту. Тахана ахча экхано хатталахь юьту ларам. Лар муха йита езаш ю аьлча, къеггина масаллин лар йита езаш ю. ТӀаккха адам даларра, стаг валарра, адам ду-кх вай дуьйцуш дерг. Стаг валар шина тайпана хуьлу, Адам. ДегӀ доьжна велларг ву, дийна а болуш белларш бу. Тахана вай магӀарехь бу уьш, вайца а бу уьш, уьш вайн дийна а хеташ белларш бу. Тахана вайна юкъахь бац уьш, вай дӀа къамел дан аьтто болуш бац и нах, цхьана заманашкахь баха а баьхна уьш, хӀинца боцуш бу уьш, амма уьш дийна а бу. Цундела Ӏалашо муха хила еза хьуна аьлчахь, шех эца масал долуш, масала, ша къанвелла, воккха хилла, цхьа дахаран шераш шена совгӀат а дина, эцу хене ша водахь, я эцу хене вахале а ша оха дуьненах дӀакъастахь, къаьсташ ца волуш долуш дуьненах ша дӀакъастахь, хьенех кӀант, хьенех кӀента кӀант, вайн дай даим хилла кхетам, Адам. Цхьа нана ялларг дичи, цхьа дика болх ахьа бичи, цкъаллиг цкъа Адамс хӀара ди, Адамс чехка листпет хехкира, машен хехкира, чан туьйхира, Ӏовраш туьйхира, Адамс эр дац. Уггар лахара барам адам ден ден цӀе йоккхур ю, тӀаккха ден цӀе йоккхур, ши цӀе бехъеш ву и таг. Цундела тагга ша дахарехь вехаш волу таг, Ӏалашо уггар хьалха шен цӀе ларъеш хила везаш вуй, тӀаккха шен дай цӀе Ӏалашъеш хила езаш вуй, иштта шен къоман цӀе а ларъеш хила везаш вуй. ТӀаккха цхьа дуьненан рицкъан белхаш хилла, аренца хиларш дукха хуьлу сан адам. ТӀаккха со тен тӀе ван гӀерта аьлча адам, оцу аренца ахь дика болх бичи, ахь вон болх бичи, суна сайца цхьа зеделларг эр ду ас, сайна уллехь хезна хилийла я сайна тӀеӀоттаделла хилийла, цкъаллиг цкъа сан цӀе а яьккхина, я вониг ца аьлла суна, сан цӀе а яьккхина, я диканиг ца аьлла суна, чечен олу-кх цара. Грозный олу-кх цара. Грозный хӀун ю? Грозный Нохчийчоьнан юьхь ю Грозный. Цуьнан шахьар ю хӀара. Оьрсийн маттахь вай нисса дӀагочдичи, пачхьене ю хӀара. Столица ю. Цундела шуьйра яра дуьнен тӀехь евза дела, вайн гӀалан цӀе а йоккху цара, нохчий хилар билгалдоккху цара. Дикий вон цунна тӀехь дус цара. Цундела тӀаккха ахьа делла долу хаттар оцу меттахь кхачо йо, и Ӏалашо бохуш дерг, хьо миччахь велахь а, уггар хьалха хьо бусулба вуй дицдеш хила везаш вац хьо, шолгӀа нохчи вуй дицдеш хила везаш вац хьо. Тахана вайн мел халахеташ делахь а, духарца доьзна дуккха хӀума ду вайн адам. ТӀаккха оцу Ӏалашонан юкъе догӀийта еш, дера догӀий, лелар, алар, ладогӀар, ладогӀар бохург хӀун дара те? ЛадогӀа, хаа а, ца хаа а, хӀума а ма дац, дера дуй. Хьайга къамел деш, леррина ладогӀар, хьайн цӀарах дац къамеле ла ца догӀар. Яккхий башхаллаш ю цу юкъахь. ШолгӀа хӀума вайн тахана чӀогӀа а лела вайн, шега ца динчу хаттарна ладогӀарш дукха хуьлу вайн. ТӀаккха и мегар дац и хӀума. И тен дуьйцуш ду аьлчахь, оцу духаршца вайн дукха хуьлу вайн адамийн хӀума. Тахана, масала, гӀиллакх ду цуьнгахь, гӀуллакх ду цуьнгахь, дерриге а ду, яхь ю, юьхь ю. Делахь и духар цхьа мелла дастаме делахь, масала, тезета, я рузбан дийнахь рузбане, хӀунда рузбан де дешна наха деной эла ду олуш ду и бусулба нехан. Эцце ког берзина и воьдуш велахь, масала, боху ас. ТӀаккха мелла эшам бийр бу цо, гӀахь бийр бу цо шена эшам, шен Ӏалашонна тӀера дӀахьуьйзур ву и тӀаккха. Ӏалашо-м хир ю цунна, хьежам а хир бу цунна. Иччархочун санна, иччархочун ма ю Ӏалашо, тоьпа буьххьехь лаьтташ Ӏалашо ма ю, делахь даим ма ца кхочу иза Ӏалашоне. Кхачар нислур дац цунна. Цундела вай дӀабахана болу къонахий, цӀарна цӀе яххана болу вай къонахий, фольклорехь бийцинарш, вай халкъалахь бийцина болу къонахий, шена чекххьаьжна долу дуьне, и къонахий чекххьаьжна болу дуьне тахана вайна чекхъежайта йиш яц вайн. Оцу Ӏалашонах агӀо йина, цунах къеггина дахаран хӀоллам бина чекхвала везаш ву. ТӀаккха тхан Дала декъала войла тхан ненан-нанас алара, Ӏела ялара цо. Цхьа яхь-юьхь яцчунна атта ду хьуна хӀара дуьне даа, яхь-юьхь йолчунна хала ду хьуна хӀара дуьне даа, алара цо. ТӀаккха Ӏовжал кога кӀелахь ю алара хьуна баккхийчара хьалха алий. ТӀаккха и аз вай диканца духадехийла ша дӀайолуш, 90 шаре гӀоьртина яра и. ТӀаккха хӀетахь шажийна йолчу баккхийчара алара алий, алара цо. Иштта кога кӀелахь ю хьуна Ӏовжал, ас тӀаккха иштта хьовзош, баккхийчу наха ма-аллара, цхьа ши друг дара-кх тхойшиъ адам. ТӀаккха ас хьовзош, ас алара цуьнга, нана алара ас цунах. Нана, ахьа и аьллачхьанне ког айба ца ваьхьаш, такхош лелаш ву-кх со, алара ас. Такхабехьа гӀоле ю хьуна, алара цо. Хьо юьхьӀаьржа хӀоьттинчу хенахь бухара ялахь, цӀе а оьжуш валар хир ду хьуна, алара цо. И ю нохчичун кхоччуш йолу цӀена Ӏалашо.